Man bandu runggun gereja, iendesken kami anak kami, Baginda Barus ras Sri Mawarni beru Perangin-angin, guna ngaloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Tek kami maka kam ipake Dibata i bas dahin enda. Alu erpengarapen man Tuhan Yesus, meriah ukur kami ndahiken dahin enda, maka mari kam anak kami duana radu ras orang tua, bengket ku bas rumah pertoton enda, lako mpebadiaken Dibata dingen ngaloken pemasu-masunNa. Keluarga Perangin-angin arah kemuhen. Uai, keluarga Simpo Barus mergana arah Kawes. Ia, Barus mergana arah kemuhen ari jenda nari, ari daran nari arah Kawes. Keluarga Perangin-angin arah kemuhen enda. Kerina perpulungen terus ku belakang. Bujur. Bapa kekelengenku, enggo aku ipebelinndu asa aku erjabu. I ja gia salah lepakku, enda erjimpuh aku. Berkat dage aku nande, berkat aku bapa, sendame aku ngaloken pasu-pasu. Taruhkenndu aku nande, totokenndu jine, gelahna panjang pepagi perjabunku. Nande, bapa kekelengenku, enggo aku ipebelinndu asa aku erjabu. I ja gia salah lepakku, enda erjimpuh aku. Ula sangkut ukurndu. Berkat dage aku nande, berkat aku bapa, sendame aku ngaloken pasu-pasu. Taruhkenndu aku nande, totokenndu jine, gelahna panjang pepagi perjabunku. Tuhan. Kebaktinta, kebaktin pemasu-masun perjabun enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpersadaken jabu kalak si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas Jawe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali peberkat ras pemulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami. Josua 24 ayat 15b. Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras kita rende sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 248. Mari sidengkehken persembahan pujin arah Moria Runggun Mabar. Alu judul Yesus Terang Jabu. Sidengkehken ka persembahan pujin arah keluarga Barus mergana alu judul Nina Pengeran. Mari rende ka kita, Kitab Ende-endenta nomor 423. Sidengkehken ka persembahen pujin arah Moria Runggun Mabar. bage pe erluah-luah. Orang tua. I bas kegeluhenndu ola kam merangap nandangi duit. E makalah ermengkalah atendu asa si lit i bas kami. Sebab nina Dibata, "Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi." Ialah pemimpin-pemimpin si nai, si peseh kata Dibata man bandu. Jesus Kristus bali kap. Jesus Kristus bali kap nderbi, sendah, seh rasa lalap. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah banci sialoken kata Dibata enda alu mehuli. Ertoto kita. Bapa kami, Kam si kundul i bas kursi Kerajaan Sorga. Enda kami kerina anak-anakNdu, Bapa. Subuk kekelengen kami keluarga besar Barus mergana, bage pe Perangin-angin mergana. Rikut pe raduken ras ngawan perpulungenndu. Enggo pulung kami i bas rumah pertotonndu enda, Bapa. Kai dalan kami pulung? E me anak kekelengen kami, Barus mergana, ras impalna beru Perangin-angin. Enggo ersada arihna, Tuhan, guna bengket ku bas perjabun si mbaru. Hadir dage Kam i tengah-tengah perjumpan kami enda. Sebab si enda kerina banci jadi, labo erkiteken peraten kami manusia, tapi erkiteken lias ate Dibata Kam. Ngerana dage Kam, Tuhan, i tengah-tengah perjumpan kami enda, gelah cukup pagi bekal man anak kekelengen kami enda i bas ia ndalani perjabunna. Tole pe kami kerina si pulung i bas wari enda pe, banci ka ipegegehi dingen ngaloken pengertin si mbaru arah kataNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sebab kami anak-anakNdu enggo sikap guna ndegahkenca. I bas gelar Yesus Kristus, kami reh ertoto ras ngataken bujur. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ngoge Kata Dibata, tersurat i bas kitab 1 Korinti. 1 Korinti 7, ibenaken ayat 6, enda kari seh ayat 16. 1 Korinti 7 ayat 6 seh kari 16. Tolong sibereken pustaka man pengantin. Korinti 7 ayat 6 seh 16. Ras-ras kita ngogesa, kami erban sorana, bagenda kata Tuhan. Kerna perjabun. Si kukataken enda ndai labo paksan, tapi persinget nge ngenca. Situhuna ulin nge kuakap maka kerina kam bali ras aku, tapi i bas sekalak-sekalak lit pemere Dibata. Lit pemere bagi si enda, lit pemere bagi si ah. Man kalak si la erjabu, subuk diberu-diberu si enggo mbalu, kukataken, ulin kam tetap la erjabu bali ras aku. Tapi adi la kam ngasup, erjabulah. Ulin erjabu asangken gara rusur kerincuhenndu. Man kalak si enggo erjabu, kuperentahken, enda labo perentahku, tapi perentah Tuhan. Sekalak ndehara la banci nadingken perbulangenna. Adi itadingkenna, ola ia erjabu, pala mulihken ia man perbulangenna. Bage pe sekalak perbulangen la banci ngulihken ndeharana. Man kalak si deban kukataken enda, enda labo kata Tuhan, tapi katangku. Adi lit sekalak perbulangen si enggo Kristen, ndeharana la erkiniteken man Tuhan, tapi ndeharana e nggit tetap nggeluh ras ia, ola iulihkenna ndeharana e. Bage pe adi lit sekalak ndehara si enggo Kristen, perbulangenna la erkiniteken man Tuhan, tapi perbulangenna e nggit tetap nggeluh ras ia, ola ipindona mulih man perbulangenna e. Sebab perbulangen si langa Kristen e enggo ikhususken arah persadanna ras ndeharana si enggo Kristen e, gelah ia pe jadi sikerajangen Dibata. Bage pe ndehara langa Kristen enggo ikhususken arah persadan ras perbulangenna si enggo Kristen, gelah ia pe jadi sikerajangen Dibata. Adi la bage, anak-anakndu tentu la banci ndeher ras Dibata, sedangken genduari anak-anakndu e enggo jadi sikerajangen Dibata. Amin bage gia, adi perbulangen si la Kristen, ntah ndehara si la Kristen ersura-sura nadingken ndeharana, ntah perbulangenna si enggo Kristen, pelepaslah bage. I bas si e perbulangen si enggo Kristen, ntah ndehara si enggo Kristen e bebas. Dibata ndilo kam maka kam nggeluh alu dame. O kam ndehara, kuga pemetehndu maka la kam ngasup nelamatken perbulangenndu? Bage pe kam, o perbulangen, kuga pemetehndu maka la kam ngasup nelamatken ndeharandu? Seh i jenda. Syalom man banta kerina. Ya. Syalom man bandu pengantin. Ya, puji Tuhan. Meriah ukurta, enggo ersada arih anak kekelengenta, Baginda Barus bage pe Arni beru Perangin-angin. Me labo ise pe maksa kam duana guna erjabu? La ngari. Berarti arihndu ersada ma bage? Ya. Artina i bas wari enda, arihndu e duana iayuken Dibata, diizinkan Tuhan. E maka jadi bagenda. Ya. Erkiteken si e, penting kal maka isimpanndu i bas pusuhndu duana, bahwa Dibata ndilo kam duana, maka kam nggeluh alu dame. Ya. Sura-sura Dibata ndilo kam duana, gelah kam nggeluh alu dame. Me igejapkenndu nge genduari? Gejapkenndu ari? Ya. Selama erteman-teman, pernah nge kira-kira kam rubat? Pernah ari. Tapi minter kang kam sitedehen bage. Ya. Lit gia la bagi ukur, tapi ngasup ngalo-ngalosa. Em sedekah enda. Engkai maka bage? Erkiteken atendu ngena ras atendu keleng mbelin denga. E maka sitik pe persoalen la banci erbahanca pusuhndu lupa. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe man kam anak kami duana, dame e, ntah pe atendu ngena e, atendu keleng e, penting untuk dijaga, penting untuk dipelihara. Ya. Penting untuk ipupuk segelah bertumbuh subur. Sebab lit pagi paksana dia akan terkikis. Lit pagi paksana keleng ate ntah pe ngena ate e urak. Ya. E maka penting untuk ipelihara. Uga akapndu percakapen suami istri si mbaru erjabu? Bagenda salah sada contohna. Reh nina suami, "Akhirnya," nina, "akhirnya aku sudah lama menunggu saat ini tiba," nina. Reh ka nina ndehara, "Apakah kau rela aku pergi?" Reh nina suami, "Tentu tidak. Jangan pernah kau berpikir seperti itu." Reh ka nina ndehara, "Apakah kau mencintaiku?" Reh nina suami, "Tentu, selamanya akan tetap begitu." "Apakah kau pernah selingkuh?" Reh nina suami, "Tidak, aku tidak akan pernah melakukan hal buruk itu." "Maukah kau menciumku?" "Ya." E maka reh nina ndeharana, "Oh sayangku." Tuhu-tuhu indah me bage, harmonis. Engkai erkiteken lit denga i je kasih, lit denga i je kekelengen. Tapi kenca enggo ndekah erjabu, perpulungen si kelengi Tuhan, komunikasi pasangan istri ndai enggo berubah. Kenca enggo ertahun-tahun erjabu, komunikasi ndai berubah. Pasangan suami istri ndai, alur percakapenna enggo terbalik. Lanai das nari ku teruh, tapi teruh nari ku das. Coba min sibaca adi teruh nari. "Sayang," nina istri, oke? "Iya." "Maukah kau menciumku?" Reh nina suami, "Tidak. Aku tidak akan pernah melakukan hal buruk itu." "Apakah kau pernah selingkuh?" "Tentu, selamanya akan tetap begitu." "Apakah kau mencintaiku?" "Tentu tidak. Jangan pernah kau berpikir seperti itu." "Apakah kau rela aku pergi?" "Akhirnya, aku sudah lama menunggu saat ini tiba." Berubah alurna adi enggo ndekah erjabu. Komunikasi, situasi, ras keadaan berubah, perpulungen si kelengi Tuhan. Seri bagi pengalaman jemaat Korinti si oge kita ndai. Melala i je kasus perceraian, perselingkuhen. Keluarga Kristen lanai bahagia. E maka ikirimna surat man Rasul Paulus. Janah si oge kita ndai me balasenna. Kai nina Rasul Paulus? Si kukataken enda labo paksaan nina. Sebab persoalan rumah tangga e la banci ipaksa-paksa, perpulungen si kelengi Tuhan. Dia harus dari hati. Si kukataken enda labo paksaan, tapi persinget nge ngenca. Enda usulenku nge, nina Paulus. Kai usulenna? Adi menurutku, ulin nge kuakap maka kerina kam bali ras aku. Bali ras aku nina Paulus la erjabu. Dia memilih untuk sendiri. Ntah pe istilahna selibat. Tapi i bas kegeluhenna e, seutuhna ipakena guna melayani Tuhan. Tapi tetap ka ikatakenna, i bas sekalak-sekalak lit pemere Dibata, lit pemere bagi si enda, lit ka pemere bagi si ah. Ertina, ikatakenna ka pe tole, labo seri kerina pemindonta. Adi aku bagenda kin pemere Dibata, tapi mungkin beda ka si alokenndu. Man kalak si erjabu, subuk man diberu si enggo mbalu, kukataken, ulin kam tetap la erjabu bali ras aku. Engkai maka mulih-ulih Paulus enda ngataken ulin la erjabu? Karena dia tahu manusia enda lit keterbatasenna. Pelain-lain sura-surana, menukah kal ia petembil, menukah kal si cocok ndai banci lanai cocok. Paulus tehna alu bages kerna si. E maka, ulin kal kuakap kam bali ras aku nina. Tapi adi la kam ngasup, erjabulah. Man kalak si enggo erjabu, Sekalak ndehara la banci nadingken perbulangenna. Adi tadingkenna, olanai ia erjabu, pala mulihken ia man perbulangenna. Bage pe sekalak perbulangen la banci ngulihken ndeharana, e man si enggo erjabu. Man kalak si deban kukataken ka enda, enda labo kata Tuhan, tapi katangku, nina Paulus. Enda usulen Paulus. Adi sekalak perbulangen si enggo Kristen, ersada ia ras ndeharana si langgar kiniteken man Tuhan, tapi adi ndeharana e nggit tetap nggeluh ras ia, ola ulihkenna ndeharana e. Bage ka pe sebalikna, adi ndeharana enggo Kristen, ersada ia ras perbulangenna si langa erkiniteken, adi tetap perbulangen e nggit ersada ras ia, ola pindona mulih man perbulangenna. Ya, sebab perbulangen ntah pe ndehara si enggo erkiniteken e, sebab perbulangen ras ndehara si langa erkiniteken e enggo ikhususken arah persadanna ras pasangenna, gelah ia pe jadi sikerajangen Dibata. Jadi, i bas erjabu enda pe, misi utama Dibata si tuhuna kal, gelah banci manusia jadi sikerajangen Dibata. Gelah banci reh buena kalak si deban jadi sikerajangen Dibata. Adi ibas jabuta, tentu isi jabuta ndai jadi sikerajangen Dibata min. Erkiteken si e maka kita ipersada Dibata. Adi la bage, anak-anakndu tentu la banci ndeher ras Dibata. Sedangken genduari anak-anakndu e enggo jadi sikerajangen Dibata. Amin bage gia nina, emban pelikna kal persoalen bas rumah tangga. Enggo pe iturikenna kai perintah Tuhan, enggo ka pe iturikenna usul-usulna. E pe langa bo denga ka tentu dame kerina jabu ndai. Langa bo tentu dung persoalen ndai. E maka tole katakenna ka usulenna. Amin bage gia, adi perbulangen ntah ndehara si la Kristen ersura-sura nadingken ndehara ntah pe perbulangenna si enggo Kristen, pelepaslah bage. I bas si perbulangen ntah ndehara si enggo Kristen e bebas. Dibata ndilo kam maka kam nggeluh alu dame. Tapi terakhir, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas ayat 16, sirang ntah la sirang gia atendu, Tuhan tetap bertanya nina, "O ndehara, uga nge pemetehndu maka la kam ngasup nelamatken perbulangenndu? O kam perbulangen, uga nge pemetehndu maka la kam ngasup nelamatken ndeharandu?" Ya. Jadi i bas si enda perpulungen si kelengi Tuhan, tujunta erjabu labo hanya untuk nehken sura-suranta saja. Tapi di sana juga kita hadir guna saling menguatkan sada ras si debanna. Gelah banci radu-radu paguh, gelah banci radu-radu jadi sikerajangen Dibata. I bas pemenan perjabun e, tuhu dem kal si gejap alu kekelengen. Bahagia, dame, banta kerina. E maka ula pe ningen, lu kita nggit e. Bagi Paulus e ndai, "Adi aku sungkunndu ula kam erjabu," nina, lu nggit kalak enda e, sungkun gia. Mulih gia kita ningen lu e nggit. Bage kin situasina. Namun fakta di lapangan, i bas ndalani perjabun ndai, la kita ngasup seutuhna hanya mengandalkan Tuhan perpulungen. Seh maka, i bas tengah-tengahna perdalanen ndai, megati sura-sura pusuhta nge si ku tengah. Enggo ndauh sura-sura Dibata ndai. E maka, arah awal kita nge ngakukenca enda maka enggo cocok ninta. Tapi tande tahunna kita ka nge ngatakenca, "Eh, lanai cocok. Gua kin ban pe lanai cocok, lang saja." Bage. Situhuna geluh enda dem nge alu tantangen. Dem kal alu tantangen. Adi i bas kitab Korinti enda ndai dahndu perkara, ya, pasangen si erkiniteken ras la erkiniteken saja denga nge angkatna. Langa denga ibahasna hal-hal yang lain si kin erbahanca timbul perubaten, perceraian, perselingkuhan. Enda hanya perkara sada erkiniteken, sada lang. E pe mberat, apalagi duana la erkiniteken. Duana radu erkiniteken pe, lit denga kang persoalen. Lit ka nge erjabu pandita radu pandita. Rubat ia, Ayat ku ayat banna. Lit kap bas pustaka nina man bulangenna. Reh nina perbulangen, "Nen bas Alkitab ena, hamati perbulangenndu," nina. "Lit kang bas pustaka, Pak, kelengi ndeharandu naka. Ayat sada enda naka." Ban pendeta reh pendeta, ayat e pe hapalna. Tapi lit kang je perubaten bagelah. Duana pe radu-radu tutus, tetap masih ada perbeben. Akin ka duana sama sekali la andalkenna Tuhan. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, musim boleh berganti, situasi ekonomi boleh berubah, tapi kunci utama untuk rumah tangga i bas ngatasi masalah sada kal ngenca. Kita harus menolak untuk menyerah dengan keadaan. Amin. Iya. Keadaan sulit boleh datang, tapi jabu harus ulet, jabu harus tabah, pantang menyerah, maju tak gentar nagin. Sebab adi gentar, tidak akan pernah maju. Mitek kita. Ya, adi enggo gentar kita leben, nggak akan pernah maju. Kesulitan situhuna banci nirangken perjabun. Justru i bas situasi enda kita harus mengeratkan keluarganta. Percayalah, tantangan pasti berlalu. Hari ini sulit, hari esok lebih sulit. Tapi lusa, pengharapan akan muncul. Hari ini sulit, hari esok lebih sulit, tapi lusa ada kemenangan. Bage min komitmenta anak-anak Tuhan. Sebab wari si pepagi lang wari si kai si terjadi, oke. Tapi sayangna, perpulungen si kelengi Tuhan, melala kal la sempat si timai lusa. Melala kal si menyerah dan mati besok malamnya, bage. Hari ini sulit, besok sulit, malamna enggo mate pengharapenna. Lanai tertimai lusa kemenangen ndai bage. Mungkin perbulangen ntah pe ndeharanta la bagi ukur. Tapi berdirilah kokoh. Berdirilah teguh, karena suami bisa ditangkap oleh Tuhan dan kembali bertobat. Mungkin anak-anakta gutul, ntah pe terlibat narkoba ras si debanna. Totoken. Dibata ngasup ndilo ia mulih, nggeluh alu mehuli. Adi siperhatiken i bas Pustaka Si Badia, melala ka nge siidah tokoh-tokoh i ja i bas perjabunna pe dem nge i bas perbeben. Si pertama, banci sinen uga jabu Jusup ras Maria. Langa pasu-pasu perpulungen si kelengi Tuhan. MBS denga. Ngembah belo selambar denga ia. Tapi terbukti enggo natang tuah i je Maria. Natang tuah je Maria. Seh maka enggo ributlah situasina. Si menarik i jenda perpulungen si kelengi Tuhan, apa sikap si Jusup? Adi kam si Jusup ndai gua nge bandu? Bage. Adi Jusup enda, ersura-sura ia nadingken Maria, kai, engkai erkiteken gelah ola mela Maria enda atena. Jadi, ertina niatnya baik bage kira-kira. Gelah ola ia mela, aku saja gia lawes atena. Ertina ateku ngatakenca, i bas situasi genting, kalak enda pe gebah-gebah kang bagelah. Bingung kang ia kai harus ibanna. Akapna enggo si terbaik, tapi ternyata Tuhan bilang ada lebih baik. E maka reh Tuhan arah nipina, "O Jusup, ola tadingken Maria. Ia natang tuah erkiteken Kesah Si Badia." Enggo terjawab persoalen Jusup ndai. Engkai? Ban Jusup ras Maria enda rembak ras Dibata perpulungen si kelengi Tuhan. Si kin ndai akapna enggo payo kal, ternyata ada lebih baik, Tuhan hadir memberikan solusi. Bage ka pe jabu Abraham ras Sarah. Ketika ia mengungsi ke Mesir, ikataken Abraham man Sarah, "Adi kari sungkun raja, kadendu aku, kataken aku turangndu ya," nina. Engkai maka bage nina Abraham? Sebab kueteh seh kal kam jilena, nina. Ugapa pe buat rajang kari kam jadi ndeharana, janah aku ibunuhna seh mate." Jadi menurut Abraham, adi kataken Sarah ia turangna, e kalimbubu raja me bage. Ai guapa pe mehamat ia man bangku, artina aku aman. Ncar sekali kin pe kam buatna. Idahndu, adi jenda situhuna Abraham e egois e. Tapi bagem gelah tetap kita nggeluh duana, bagem kira-kira. Dauh-dauh nari kari kam kuarak-arak, bagem. Ya. Rencana enda pe akapna enggo si terbaik kal e. Tapi Tuhan melihat ada lebih baik. Ngerana Tuhan man raja. Turiken Tuhan man raja. Maka situhuna Sarah e ndehara Abraham, labo turangna. E maka erpagi-pagi medakkenca raja merawa ia man Abraham. "Kai nge perbahanenndu e?" nina man Abraham. "Engkai maka katakenndu ia turangndu, padahal ia ndeharandu? Untung kel langa kubuat ia jadi ndeharaku, lang duana kita enggo erdosa," nina. Raja sendiri si la nandai Dibata pe banci pake Tuhan guna nelamatken jabu Abraham. Kai pe banci ban Tuhan guna nelamatken jabuta, adi siandalkenlah Ia. Bage ka pe jabu Job ras ndeharana. Kenca anakna kerina mate, erta-ertana kerina selang. Job enda ka pe sakit, mulai ujung bukna seh ku ujung jarina. Kerina sakit. Job enda kin pe nderkuhen nge ban suina. Kai nina ndeharana? "Lalap kin sembahndu Dibatandu e," nina. "Sumpahilah Dibatandu enda, ce mateken bandu," nina. Engkai maka akapndu ndehara Job bage ngerana? Ban kelengna atena perbulangenna. Menurut ndeharana, adi erkiteken tutusna nge, maka si enda kerina terjadi man bana atena. E maka sumpahilah Dibatandu ena, nina. E maka Job pe labo ia merawa. Kai nina Job? "Banci kin si mehuli saja atendu si aloken bas Tuhan nari," nina. Ban tanda enda ndeharana, ban kelengna nge atena maka bagah ia erbelas. Bayangken perpulungen si kelengi Tuhan. I bas ia rubat, kata-katana enggo bage kal kasarna, tapi pusuhna la pernah terluka duana. Dia tetap paham bahwa mereka itu ada kasih bage bas pusuhna. Dah kam luar biasa nge. Engkai maka akapndu fakta i lapangan ngasup kita sada bulan la ercakap? Minggu siakap imbang kal ia bage. Ntah, kane aku ka kerleben bage. Engkai maka akapndu la sigejap bas pusuhna, maka situhuna kami enda sada, misalna. Em si terjadi i bas kegeluhen kalak enda ndai. E maka Dibata pe mati-matian berjuang untuk dia. Sebab i bas ia rubat e pe, labo egona babana, labo kepentingan dirina, tapi kepentingan bersama bage. E maka Dibata pe rugi kal akapna ia sirang. La padah lebe kalak enda duana, Dibata sendiri pe rugi akapna ia sirang. I bas mberatna akapna perbebenna e, lanai bo tehna tumburen. Tapi i bas kesetianna sedekah enda, tetap iperhitungken Dibata. Tole pe, adi siperhatiken i bas kitab Pilipi 4 ayat 8 seh 9, katana bagenda nina, "Kedungenna o senina-seninangku, ukurilah kai si mehuli, e me kerna si bujur, mulia, benar, bersih, mejile, ras kerna si patut ipuji. Dalankenlah kai si enggo ipelajarindu dingen ialokenndu i bas aku nari, subuk arah pengeranangku bage pe arah perbahanenku, janah Dibata si mereken kemalemen ate man banta nemani kam gelah." Ya. Jadi, arah penghujung khotbah enda, sidat sada kesimpulen. Bagi ukur ras la bagi ukur, ukuri saja si mehuli nina. Maka si mehuli kari turah. Bagi ukur ras la bagi ukur, si mulia saja pikirken. Si benar, si bersih, si mejile, ras kerna si patut ipuji. Artina jangan izinkan iblis si mencampuri ukurta. Seh maka rela kita, kebencian itu menggunung i bas pusuhta. Rela kita, gara-gara e melungen jabuta, sinik jah, sinik jenda. Melungen, anak te pe mamang atena, kade nge atena. Gelgel melala je sora, enda lanai ersora sada pe. Sadar tidak sadar kita, si izinken megati Iblis e nge si ncampuri i bas situasi rumah tanggata ndai. Erkiteken si e perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage. Termasuk pe man kam anak kami duana. Gelah banci bahagiandu wari enda, bahagiandu pagi bahkan seterusna. Cikeplah kata Dibata enda ndai. Ukurken saja si mehuli, si bujur, si benar, si ngena ate Tuhan. Gelah alu bage, langa gia terdunggindu persoalen ndai, si lang-langna Iblis e la ijinkenndu bengket guna ngerontangi jabundu. Si lang-langna la ijinkenndu Iblis e guna mengkikis kekelengen ras atendu ngena ndai. Dungna urak, wari enda si pediat urak, wari pagi ka pe Iblis ndai ka erdahin si pediat, urak tading setengah. Pagi ka pe situ jadi seperempat. Seh maka lanai lit, enggo pes, 1000 apa pe. E maka pengerana pe lanai bagi si awal ndai. Si awal ndai tentu sayang nina je. Kedungena lang, "Situ mau makan nggak?" nina. Kalau situ mau makan, situ ke sini atau sini ke situ? Tentu lanai lit i je kai pe. Enggo situ sini. Lanai lit pak mak bage. Dekam enggo ndauh kal bagi si iarapken. Jadi, bagem perpulungen si kelengi Tuhan. Kita juga ambil andil dalam memelihara rumah tangga kita. Sekalipun Tuhan itu hebat dan berkuasa, Dia juga rindu kita berperan di dalamnya. Mari sidahiken baginta. Ola sibereken kesempatan man Iblis e guna ngerontangi, ngerukraki lebih mbages. Gia langa sieteh solusina si lang-langna, pagari lebe. Gelah ula pe ise pe bengket ku bas. Hanya Tuhan. Adi Dibata ngenca bengket ku bas, si langa payo e pe banci ibahanna jadi sikap pagi kerina. Bagenda me kata Dibata si seh man banta perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe man kam anak kekeleng kami duana. Jaga dan peliharalah kebahagiaanndu hari ini. Tetap libatken Dibata. Dibata si ndilo kam i bas dame, sura-surana lalap kam bas dame. E maka tetap andalken Ia, adi lit perubaten ntah pe tantangen si lit, gelah damendu e tetap lit i bas jabundu. Dibata si masu-masu perjabunndu, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas keraben wari enda, enggo ka ialoken kami kataNdu. Pasu-pasu Bapa, kataNdu si enggo dengkehken kami, gelah kami pe reh paguhna, reh megegehna, dingen reh ngasupna kami ngandalken Tuhan i bas setiap tantangen-tantangen kegeluhen si adapi kami. Labo lit si metahat i bas Kam, Bapa. Petetap dage ukur kami enda, gelah Dibata saja ibahan kami jadi penalamen kami. Pengasup dage kami, Tuhan, gelah banci rumah tangga kami e ibentengi kami alu paguh, salu kuasa KesahNdu si Badia. Gelah la lit peluang orang ketiga, bahken kuasa setan iblis guna ncampuri, ngerontangi, bahkan memecah belah. Sampati dage kami, Tuhan, gelah dame si isikapkenNdu e tetap jadi sikerajangen kami i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. La hanya nderbih, la hanya sendah, tapi seh i bas kedungen kegeluhen kami. Terpuji Kam, Bapa, reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Yesus Tuhan kami manusia. Amin.